Pamiarsa, pikobet luwu ring Denpasar durung katampenin becik, yadiastun pemerintah rajeg ngwangun tempat pengolahan sampah, reuse, reuse, recycle, TPS 3R, utawi tempat pengolahan sampah terpadu, TPST. Ring sajeroning nincapang rasa eling krama, Pemkot Denpasar nglaksanayang sosialisasi langsung door to door indik pemilihan sampah. Sosialisasi punika kaaptiang Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan LHK Kota Denpasar, Ida Bagus Putra Wirabawa, sida nincapang rasa eling krama. Ring pamargin sosialisasi, krama taler kaicen pangweruhan ngenenin Perda Nomor 8 Tahun 2023 tentang penyelenggaraan pengelolaan sampah. Ida maosang krama sane kaicen panyobiahan nenten wantah saking baga rumah tangga, nanging taler majeng ipun sane madue usaha. Lianan punika taler kaulengang majeng desa, kelurahan, kepala dusun, kepala lingkungan, kantos pengelola sewa kelola. Mawinan pahan inucap kakantenang sida ngwantu tur nyarengang pemerintah, mangda krama sida milah luh saking ulu. Tios sosialisasi, paiketan dane taler sampun ngawit nglaksanayang proses sewa kelola mandiri. Sewa kelola mandiri inucap, desa nenten malih ngutang luwu ke TPSS nanging langsung ke TPA utawi TPST. Pamargin sewa kelola mandiri matetujon mangda TPSS nenten numpuk tur sida ngulgul kahanan ring wewidangan irika. Sistem sewa kelola mandiri pacang kadabdabin ring suang-suang desa sane salami puniki sampun madue sewa kelola sampah. Pamekas, angkutan truk ipun patut makta luwu langsung ke TPA utawi TPST. Mangda kawentenan luwu ring Kota Denpasar nenten malih kabakta ke TPSS. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.